Sunlawi ropi upatnak nang in cohlu aw. Rundamtu Jesuh Khrih min thla an cam an biakmi kan Pathian. Rei kan sim lo ding caan te bik ta si ruangah thupi taktak kan luh hlan ah thumai ruai kan sim ta ka duh i cucu tuchun kan thupi Luke 23 cang 28 Maw Jerusalem fanu pawl i ṭah rero nawn hlah u nanmah le nan fate hrangah ṭap sawn u. Kan tu maw thupi si kan kar zan ah khan voi khat zan ka lo sermon sak zo i rei nawn. Cu cu a khar sermon taktak kan nei nawn lo i nang le na fate hrangah tung aw mi hrangah tung loin na hrangah le na fate hrangah tung aw ti kha na satai kan rak sermon zo i tu zan cui thu to pe paro in zan ne da bik a si rel zo mi sinan vun rel pet sang ka tu thu mai hruai ah na hrangah le na fate hrangah nung aw Na ṭhatlonak le na tlinlonak le na palh ah buaipi sawn aw tinak a si cu midang nakin midang atnak nakin na atnak hi buaipi sawn aw la midang tlinlonak in na tlinlonak hi buaipi sawn aw la midang fale pawl tlinlonak le atnak le tlaksamnak nakin na fale pawl tlinlonak le atnak hi buaipi sawn aw ti kha kan thupi a si. Cu ruah mah le fate hrang i nung ding kan si zia kan nuzal ka run rel i mai malte ka vun sim bet sal ta thu cahnak thawn Ziang ruah zumtu mi piangthar par ah harsatnak a thleng buainak a thleng theu ti thu holh in thil peh zong maw si rua. Hrekkhat cu Pathian kha ngai na lem lo, biakinn khal ngai na lo, thla ka cam lem lo, a min i hri tian si men, sipuai tuahnak an i hlawhtling thei tak, awngmin thei tak, Rualpi lak khal i cungcuang deuh ri fimthiamnak khal i thluachuah co tak an um. Anmah le thlacam ciammam cuang lo, Pathian le ngai na ciammam cuang lo, biakinn le ngai na ciammam cuang si lo, thluachuah co le hmuifu co tak an um ṭheo. Khi pawl khi a tawi zawn kan sim a si le kan tuzan ka rel cang i 190 cu an pi le pui nu le paisan vun zoh sela Asia cu hi thluachuah co lawmam tin vun chui sela a pui san ah Pathian a rak duh em a pi thla rak cam thei em a nu le pa in Pathian an rak duh em a si ti hi rel ding a um ṭheo. Curuang nang le na fate hna nung aw ti kha kan thupi sinak san a si. Curuang tuisun i kan nung dan le tuisun i kan mizia hin lenui kan tu le fa i thluachuah an co le co lo nak ding khan tuisun i kan nung ca na ṭhu maw si ti a fiang na sa. Cucu si mang zet cu Pathian ngai na tuk si lo, thlacam tuk si lo, Hrekkhat thlacam tak le Pathian ngai na tak le bia in ngai na tak le Pathian thutak duh tak ngai na tak hlawhtling thei lo um lai ah cu pawl an hlawhtling deuh nak hi cu cun nu le pa thlacamnak pi le pu thlacamnak a rak si ṭheo. Cu lawng a si lo ziang si rih. Hrekkhat le thlacam ring ring Bible share in crusade pe le rui duh lo Pathian duh tak le bia in ngai na tak si sumdawnnak le zirnak lam in hlawhtling thei lo muifu co thei lo an um thotho ko nan thei ding nan mak a Khi pawl kha ruat ve lo sila a pi le pui sala nun a rak rawng em a nu le pa nun a rak rawng em Pathian sal le rawngbawltu pawl an rak dodal em ti thotho a si. Curuah tuisun i kan nunnak hin kan tu le fa pawl thluachuah co lo ding khal in tuisun i nang le kei nun hin a hril a sim thotho a si. Hrekkhat cu ai cu nu te cu nauhak te lo ri kum 23 te sin a va fel em. Kan ṭhalai ahcun ai khi nu cu khi pa cu kan va suang em mino mino te sinah Pathian va duh tak em cian in sawn vun chui sela a pa i tlangval lai Pathian a rak duh em a nu i falan lai ah zumtlang a rak nei zo si a nu i falan lai nuncan a mawi em ti hi rel ding thon tho kho cu fala tlangval khan in tuisun kan nuncan hi kan nei lai le mi fale pawl nuncan ding cu si a tlangval lai Pathian a rak duh tuk si lawm a falan lai ah Pathian a rak ngai na em si lawm timi khi fale pawl pa nih kan rel ṭheo a si. Cucu nang le na fate hrang ah aw timi kan thupi si. Zan ne le si ruang thucahnak ka vun lo nei ta sal. Asile siang ruangah ha zumtu Pathian fale kan pa le harsatnak a thleng ṭheo i buainak a thleng ṭheo. Hiti ka vun sim ta ning mi piangthar khal siseh mi piangthar lo khal siseh zumtu khal siseh zumlotu khal siseh la thlacam thei le thlacam thei lo khal siseh la kan zate in harsatnak i bang ral in kan tuar mi a um. Cucu siang ruangah so zumlotu i a tuarmi vek zumtu khal a tuar thotho. Zumtu mi piangthar khal a tuarmi vek zumlotu khal a tuar thotho nak san a caan le phe a tla cun ka rel zo Pathian ngaihsak lo le thlacam dah lo biakinn khal ngaihsak lem lo hlawhtling dun deuh i an um lai ah nun nuam tu deuh in um lai ah Pathian ngai na duh hlei hlei thlacam thei hlei hlei biakinn ngai na hlei hlei kan nun ah harsatnak buainak a theng sawn theu mangbang na um lo a pakhatnak ah hiti ve kan pal harsatnak thlennak san cu camsiatnak ram i kan um ri ruangah a si. Genesis bung thum cang hlei sarih na kan hmu thei. Leitu nih camsiatnak ram a si i curuah camsiatnak ram i na um sung hi cun ziang thla na cam i Pathian na dui Pathian na ngaihsak i biakinn na ngai na si le harsatnak in a lo kiamsan taktak cuang lo ding na umnak hi camsiatnak ram a si rua ti khan na harsatnak tuah kha a lo hnem thei ke maw thei lo. Kan harsat tuahnak le mangbang vansan tuahnak i in hnemtu dingah cucu ka rel tu a si. Pathian vuivai ol te ko. Hi tlun thla ka cam hi tlun bia in ka ngai na i hi tlun Pathian thu ka ngai na i an nih bua bia in len ngai na lo thla nen cam lo Pathian thu le bak an thang lo an nih sawn lo te kei sawn re thei na harsat ka tuar i a va bak em Pathian kha in vuivai hla na tuar na sa ka na sual na pal ruang khan a si lem lo camsiatnak kan um lai hi ruang a si. Jesuh leitlun harnak a lo suahpi na ti kha. Asinain Job bung sawm tu cang hlei nga nak hlei ruk cun cu harsatnak cun nan mit a lo ti vang na ti. Leitlun ah mi piangthar kan si ruangah Pathian fale kan si ruangah Pathian duh takmi le biakinn ngai takmi kan si ruangah harsatnak tong lo ding i thutiam kammi kan si lo rengreng. Curuah siang ti tein na taimak in na fel i na zuam kan si le leitlun camsiatnak ram na um su cu harsatnak cu na tong nge ti kha tu sin ral kan thlang aw. Cucun na harsatnak tuar hna hi hahdam a lo pe thei lo tiah ka ruah. Bawipa Jesuh ka rin ka rundammi nan si zo rua ka fale nan si zo rua Keimah in nun a nei zomi nan si ruangah harsatnak nan tong nawn lo ding, mangbangnak, vansannak caan ah nan tong lo ding in ti lamlam lo. Leitlun in harnak a lo suahpi ding a ti thotho ko. Asinain sia vun pe, ṭih hlah u, keimah in leitlun ka neih zo a ti. Pathian sunglawi seh. Leitlun harsatnak in suahpi tengteng ding, asinain ṭih hlah u tiah Jesuh tu in tiah. Pathian sunglawi seh ti kha amen pe thei lo lo ma min kan tluk sial a bak ma ma ka lung a awi tuk nain nan khawm duh le nan Pathian thu duh ka lung a awi tuk nain Pathian sunlawi ding cu zang man nan duh le ka mang a ba Delhi pawl lungruh ve nak cu Pathian sunglawi seh Pathian min tan um seh ti amen nan ti te nan lung a ruh lo lo ka hmu cu tluk hman lung ba kho Minung sunglawi seh ti si lo Pathian sunglawi seh ti ka le pak fe fe. Pathian min tan um seh ti ka le ngari re mi zam men ai. Jesuh lo nan luaru ziang su nan si. Kei tu ziang man ka si lo mi Pathian tan um seh amen ka ti mei. Ziang man ka si lo ti ka ti lo to ke. Maw kan mal ka si lo na a chin kan pa si ding. A chin pa ding ahcun song sang a tlak lo na sa. Oh Christian nun ahcun Pathian sunglawi si cun amen. An ti cu tiau le ṭen ṭawn a thil dang nan ti thei lo mana. A pek le pe thei lo, thla le chap thei lo. Tutan ka sim le thiam lo. A cu ka le min Pathian nan um se te amen ka ti thei cuang lo. A piang thar lo si mo ti le hapi kia ki tang la la si. La Bawipa te khuatong na na ka bong a bong. Leitlun in harnak a lo suahpi ding asinain ṭih hlah u. Ken leitlun ka neh zo a ti. Ziang ruangah so Jesuh leitlun harnak a lo suahpi ding ṭih hlah u. Ken leitlun ka neh zo a ti. Jesuh leitlun a nei ruang in nang le kei ṭih lo ding in hnemnak hi ziang ruangah so a si ke. Jesuh in ken leitlun ka neh zo cu ruangah ṭih hlah u a ti. Jesuh Jesuh leitlun a neh zo ruang in nang le kei ṭih lo ding in tiamkamnak san. Leitlun neh zo tu i nun kan neh zo ruang ṭih ding kan si lo nan sim fiang fang te. Nang le kei nun kan neihmi nun men men si lo kho. Kan ti cu khur le ṭih le phai um ding in thlarau kan co lo, ralṭhatnak thlarau kan co a si a ti. Kan nun neihmi Jesuh in leitlun hi a neh zo i cu ruangah leitlun ṭahnak in kan nun a ti buai ding a si lo rengreng. Leitlun sumsaw lennak in kan nun a ti buai ding a si lo rengreng. Cuti ka ti tikah len len kan duh lo tinak a si lo. Kei ta len hi ka duh na sa hau kho. Inn ṭha lei tla ka duh na sa tu le phei cu inn hi ka mamawh na sa i Pathian rem a ti le zumhnak in ṭaih inn ka sak ding ka ti nu paisa cu ka nei hrih lo. Asinain inn ṭha lo ṭha nei ka duh ruangah milian ka dawt ruangah ka nun a buai lo hi Pathian ka thangṭhat. Ka duh lo a si lo. Ka duh tuk milian daw hi ka nun hi a buai pang ti ka phang tuk. Milian dawt ruangah nun. buainak, rethei le farah le nun buainak an i sin si Jesuh ṭih lo tein leitlun ka neh zong a ti nak san cu. Leitlun i duh ah khat i mi dawtnak na khat i i sinak le huphurnak na khat thlu i cu vek le khi buai lo dingah siangkim neitu siangkim nehtu Jesuh nun kan nei ruangah Jesuh in ṭih lo ken leitlun ka neh zo a ti. Jesuh leitlun a neh zo ruang nang le kei kan ṭih lo in ti siang ruang so leitlun nehtu Jesuh nun kan nei ruang fam te. Kan ti cu Jesuh nun kan nei kan ti nan mah te ek thawman kan ngam lo ṭih phan kan khat. A va mak ve. Thaizing ri peng operation in imla zangari thalon kan um. Kan neihmi Jesuh sianginn ti thei ziang tik caan ah kan hman ding. Ka simmi te umzia nei thei ke ka thei lo. Siang kim ti thei siang pa kim pa thu nei tu Jesuh kan neihmi siang ti caan ah kan hman ke. Sipuai awmi caan lo hna na kan hman ke. Camping tuahnak ding India ting nih kan neih duh lo ma sum na camping te kan tuah ngam ke. Siang kim nei tu Jesuh a si lai siang ti caan sawm kan hman ding. Hlawhtlin caan le thluachuah co caan i hnangam cu leitlun mi kan hna ngam thei si si. Tlaksam caan le ṭah caan le tuar caan kha Khrih ruang i hnangam i um ding hi Bawipa nih duh a si. A pahnihnak ah ziang ruang ah so zumtu Pathian fale lakah harsatnak a thlen ṭheo kan ti si le kan ṭhatnak dingah Deuteronomy bung riat caang 16 Salm 119 67 lamin kan zoh si le Deuteronomy bung riat caang 16 nak ah Tu i harsatnak nan tuarmi lehhnu i nan ṭhatnak ding hrangah a si a ti. Kan Pathian min tan ro seh. Harsatnak tuar dah lo zumtu nun dik i kekar thei men um lo ko. A lei cen kan nih Laimi le phe cu harsatnak kan tuar in zin dik in zawhter a si. Kan ṭhatnak ding ah si theu a si. Harsatnak tong dah lo mi piangthar i ṭhatnak lam zin zawh a thei lo. Curuah tuisun i ṭah lo na tongmi taktak na ṭhatnak ding a kho. Tuisun i riasia na ka tongmi dai kan nun i tuah ṭhatu ding a si. Kan thang i ṭhatnak ding thil a si. Curuangah ka hran ṭhatnak ding sawn i na remruatmi an si e tiah Bawi sin i lai ram sa sa kha. Pathian nih na Bawipa ka lam su ka lo ri hel nawn lo le ka ti i Pathian nih nih ka thiam kho mok ka ngan mi hla a si. Nitin ka hmu ka tonmi harsa zetin lang hmanh sehla ka hrang i ṭhatnak ding sawn i na remruatmi an si tiah Pathian nih ka fiang tuk i thawng ni palian kum ah khan. Cu ruangah nitin kan nun harsatnak a thleng ṭheumi, tlaksamnak le buainak a thleng ṭheumi le sipuai zatlaknak dawrte kan i rel tlak lo te ṭawngkhat hrawng ṭawngkhat ṭawngkhat hrawng khin kan dawr thil kan rel ṭheo. Kan neihsun kan dawrte tla hi voi thum in rok sak a si. Kan nih hna cu kan si le piu thlu ve ho ko. Ho 80 man ho si. Vok kan kul i vok sum ruk nan na nei lo in thihsan cu e khei. Midang ṭai in ṭha ṭha chim thawn a bang si kan thang ah cu. Kan tuar na nal bang ti na si cu. Tuar hi na ve na si men ta cu. Cu pawl cu ruat re si kan thang in ṭhatnak in rak si. Cu lo sila amak lutuk. Paisa ting li ting nga ruang in kan kawl i ka thlacam dan le thawng hra thawng 20 kan nei ka thlacam dan dai bang lam lam lo. Khualai ka tlan le na le ka ṭongkam le ka mit mah le hoi har thai bang lam lam lo. Cu harnak kan tong i tlak siannak sa tlak kan tong thai kan ṭhatnak ding ah si ṭheo. Pathian sunglawi seh. Mit la sa ṭheo in tla sian nan dan kan thiam ho kho. Cu ruangah harnak kan tuar a ṭha. Voi nih in hreom, voi na in hreom na in nakin ah in ṭhatnak tuar ta na ni a ti. Deuteronomy bung riat cang he ruknak ah. Cu ruah kan ṭhatnak le harsatnak kan tuar, kan kan lam zuk zo ding a tam tuk. A sim caw lo. Pathumnak ah Ziang ruangah so mi piangthar Pathian fale kan pa lai in harsatnak buainak a thleng ṭheo. Pathian i nun in simnak, nun simnak fakte Samuel unina bung sarih cang nei lina kei cu a Pathian ka si ning ani cu ka fapa si ning thil sual a tuah si le minung fale vuaknak kiang khol in ka va kei nun ka sim ding a ti. Hebrew bung le ni cang ruknak Pathian nih a duhdawtmi fa cu nun a sim i a lawmi piang fa cu a va ṭheo a si. Cang cang sarih cang rian nak nan siar si le nun sim lo fa nan thei na si fada mo mo nun sim si nan ning nun lo sim lo si le fatak si lo in sawn fa nan si ding ta ti Bawipa Pathian in a fa pawl nun in sim ani khan na kan sir zo kha Pathian fa le kan sinah min simnak cu thluachuah kan co ti lam nakin Pathian fa le kan sinah min simnak cu nun simnak hi si. Pathian a fale cu nun a sim tengteng a si. Cu ruangah harsatnak na tonmi le tlaksiatnak na tonmi le buainak na ton i thawng tiang na tlak i na paisa zi na piu thlu i na zumh bal lo le na ruah dah lomi natnak ṭhalo na taksa a thleng tlak hi Bawipa vuivai lawng meo hlah. Pathian le na lakah cek cek lo ni sawn aw. Bawipa i lo kawhnak ta si thei a si. Kan ṭhatnak ding in nun simnak ta si kan sual ruangah nun sim timi ka vun rel ta ning i hrekhat kan thei thiam lo. Minsa ling ka vun rel mei ke maw rel duh hna te maw minsa lawng ah cun lunglei camping kan tuah lai kan singer pakhat in line sa sak i sa le kan thoi kan tuah lai ah kan sual ruang i nun simnak in ṭangkainak ṭhathnemnak a ngei lo ti line sa sak camping lai ah zaangfah tein sayama khaila cu sak nawn hlah ka thei ahcun ka ti. Cule camping train follow up ah a sa hrim la la. Cucun ka thlarau a puak ka si lo. Theology feh dan ne si la si lo le Bible te an sia lo ke kha vek hlan phuan ok mai ka ti. Rawngbawl pi pakhat in ngan ve le i The Truth Evangelist ti ma sika The Truth Facebook group mail ah khan cuna khala ngan kan sual le kan kan ṭha lo lo nun simnak hi santlaihnak nei lo tin an ngan tho cu kha ka rualpi si rua ka phi sin ngan ka ṭhian hi cu ka ti fuh cia lo ding a kan sual ruai nun sim nai kan thang ṭhat ṭhat nemnak a nei lo ka nun sim man a um ding maw ka ti kan sual ruang i nun simnak kan tuarnak hi porona le hngalnak cu a tlak lam lam lo. Na sual ruang mi an lo le siatnak kha Pathian in lam hin sin sak a siang lo. Na sual ruang na tuarnak kha martar ah a pom tlak lam lam lo. Kan nih cu kan sual le kan ṭhalo le kan ṭong thei ruang i mi in huatnak thla hi Bawipa kan tuar ah i thei pio kan ti ti suak in khavek lam a uar awk corona tla lo kan sual ruang kan tuar mi hi asinain kan sual ruang kan tuarnak cun ṭhatnak lam sin in hruai ve thung a si. Pathian sunglawi seh. Cucu a ṭangkainak cu si. Cucu thutak umdan cu si. Cu ruangah Bawipa Pathian a fale nun a sim. Siang kan par harsatnak thleng ṭheo rin lo pi na taksa in nak ṭhalo thleng ta kha rin lo pi na sipuai a che na rua ban na min na inn ka tla kang i na dawr tla a piu bual mi ta hi Bawipa in nun lo simnak si thei ho kho. Asinain sual ruai nun sim timi a ṭhatnak cu ziang si? Nun sim te cu ṭha seh ti nun sim a si. Nun simnak cun ṭhatnak nih a huai. Pathian sunglawi seh. Ziang le harsat mang bang buainak na ton khal si le Pathian in nun simnak si mi ham ṭha si tho. Bawipa Pathian in nun sim pai nawn lomi le biak pai nawn lomi sinak in a nun simnak ruang i nitin kan nun i harnak thleng kan thang ṭha sawn. Ka sim nolh sal ding. Bawipa Pathian nun sim paih nawn lo mi fale sinak in a nun simnak ruang ṭa ai harnak kan ton kan ṭha ṭha sawn a si. Pathian i biak paih nawn lomi le nun sim paih nawn lomi zumtu si leitlun ka phan mi si. Ka nunnak ah Saul siangpahrang ah Pathian nun a sim paih nawn lo ko. Ral in an rak kulh i a ṭih tuk a thin a phang tuk. Pathian a ko i Bawipa Pathian cun mang in siseh, Urim le Turim le profet hmang in siseh a bia nawn lo a ti. Pathian i biak paih nawn lomi zumtu si ṭi a nung ngaingai. Cu ruangah sual ah na tuah i dik lo tein na nun khan i Pathian nun a lo sim nawn lo cin hi cun na thlacamnak phi kha na lo pe nawn lo ti cu fiang pei si mei. Cu ruangah Pathian i biak paih nawn lomi le nun sim paih nawn lomi sinak cun a nun simnak ruang i i duh nawn i biaknak ruang harsatnak a par a thleng i a ṭha sawn thotho a si. Curuah kan sual kan ṭhat lo kan pal ruah Pathian nun in sim ṭheo. Cu i sual le ṭhat lo le pal cu ziang a si. Kuak fawl le khaini hmuam le kuva ei le zu in lo i sual le pal le ṭhat lo a si lo. Pathian mai sual le ṭhat lo le pal pal sawn cu ziang a si. Kuak fawl le khaini hmuam nak i sual sawn ta cu kei ka ruah ah thlacam lo ta sual sawn ka thei. Bible siar lo ta sual sawn lo kho taktak te khawm lo ta sual sawn lo kho. Cu ti ka ti le kuak fawl ka ṭan a si lo, kuva ei ka ṭan a si lo. Pathian mel a pher ahcun sual a si sian kim kan sir sawm ni sian na. Siang ti kimi Pathian mel phen tu paohpaoh sual a si. Asinain kuak fawl le khaini bawm le kuva ei nak ta cun thlacam lo dai sual tak a si. Thlacam lo khal i nun ro cuang lo, khawm dah lo hi nun tihal dah nei cuang lo. Bible siar dah lo khal i nun buainak nei cuang lo na si ahcun na piang thar lo si men thei, na thar si man ah Pathian thawn nan hlau na sa tinak si ding. Cu lo bak rel fek dan nan um nawn lo. Cucu Pathian nun simnak ding cu si ko. Ya, kan sim cawk lo ding e, kan lan la la men cu khal. A palinak ah siang ruah zumtu Pathian fale kan par harsatnak le buainak a thleng ṭheo. A palinak cu Pathian sunlawinak dingah Joshua pumkua caang khat in caang 33 caang le khat caang li tiang. A caan ahcun kan sual ruang khal ah si lo, Kan nu le kan pa le kan pipu san lai an rak sual ruangah a si cuang lo. Harsatnak kan ton hrimhrim cu pawl cu Pathian sunlawinak ding ah an si theo. Suah pek i si mitcaw pa ta kha Jesuh nih an sut i hihi ziang ruah so a suah pek i a mit a caw amah i sual ruah maw si maw a nu le a pa i sual ruah so a suah pek i a mit a caw ti ziang ruah so a mit a caw zawi sual ruangah bik saw ti an sut. Jesuh in zawi sual ruang hmanh ah si lo Pathian sunlawinak langhnak ding ah si a ti. Pathian sunglawi seh. A caan caan ahcun Pathian a sunlawinak hmuhter in duh ruangah in tuarter caan um thotho a si. Curuang tuarnak maw camsiatnak si lo i tuarnak maw huatnak si lo i tuarnak tam tak hi Pathian sunlawinak kan hmuh theihnak ding tuarnak si theo. Joseph tangah sual lo pi Joseph i sualnak rel ding kan thei lo. Joseph kha tluk thil sual tuah lo kua fom khai ne hmawm te um lo nu le pa el ṭau ṭau ti kan thei lo dan maw sia ti kan thei lo Bawipa na sunlawinak hmuh te lo tu i cawimawi duh ruangah sal ding hmun ah rel i unau bawi hnon thlumi ah tuah i lungpuk sung tiang an thlak i thawng tiang tlai thuphan per tiang an puk kha pawl muah ah nun i Bawipa sunlawinak langnak ding a si. Curuah harnak kan tuarmi muah camsiatnak si lo i ṭhatlonak lam ding a si lo. Harsatnak i tuisun i kan harnak i thaisun i hmuh dah lomi Pathian kut chak i hmuh tak tuah cang ṭho si. Pathian sunglawi seh. Khensa natnak nei i khensa natnak damnak a cosa tu in Pathian ṭhatnak tampi rel ding an thei ko. Na dah lonak in na zo i dam pawl in Pathian ṭhatnak rel ding an thei. Sipuai chia dah lonak sipuai chia rak rak thlun i hlawhtling sal pawl in Pathian ṭhatnak rel ding an thei ṭheo. Ruah kan ṭhat sorry kan tuarnak le kan harnak le kan riahsiatnak pawl hi Pathian ṭhatnak in simtertu an si ṭheo si. 2008 kum ah sorry 2009 kum ah khuamawi ah crusade kan nei i thlakhat chung crusade nei ding a si. Kei hmaisa bia ka lut i kei ka thein sa e lut ding a si, cu mi sa pa lut ding a si. Kei ka hmaisa bik ah singer lut kan lut i crusade lai cun ka na ka dam lo i ka dam lo le ka thu le ka rel ngam lo na ching thu ka seri ka mur duk chei chei chu siapa siang ti so te ai siang silo ka dam ko ka ti a thuk ten ralkap pi sin sui sui pa sui te pa kan ti ralkap pi sin si boy si si kan dil theu si ka nung sari lu riat dai rak pe wa ka ya ka il ka chin na tuar la lo ngai ni thum sa chu ka tuar la wi sa far ka khori thal April thla sorry May thla May thla chen zong si zan ah cun zei le delegate in sin i khi tuk ta han khon ma du dun in nen be in hluk la a thai cu la bawi pa siano hi ti vek si le ta cu nga lo so kho si so fe le chamen so kho ti la bawi pa si zo fe pi si kha na si kha kon tak sabi e arang the bi kin si nung na pa ro ti cuna puram kan hung pan i sorry Dr. Zara kan pan i Dr. Zara i tuam hlawm dan le kan nat dan kha an mi lo lo i tuam hlawm kha a muang caan kan nat le a hman mawh tuk ka thi ding ti ka thei o cucun ni ni ka pi o i ka thawn la lai patulu siama siam ngai ngan he ka hung pan lei i zo pe de si kai pe lo aran the la thu ku pa ro ti cucun siamang sia luai in ben mang sia luai ka phone i motorcycle rung pur kawl pia kan hung pio Dr. Aung Su Mu timi ralkap bo thum rak si sapai cu a le nu ka thei kan ṭih thai. Iraq zoh cu na thin a car i ti, na thin a rau, na pumpi a thing, zan li cu kei thathe lo ka thi ka thaw hlan in ka un na taktak cu thi hi ka man a si. Ka nufa ro ka cah lo fangfang. Thihhrehnak khan ka nei cuang lo, ka hreh mi cu ka nufa ka taak ni kha ka hreh mi. Cu lo cu hreh lo cu zem ka um hlah hon. Nufa ka taak ni kha a ruat ka ruat ngam lo. An nufa lawng an um ni kha ka ruat thei lo. Cu mi ruat ah lo ziang revival siapa dah zan nai an nuam ma. Ani ti zan ah tho ve nu na ti tuah la tlung aw. Jesus ti lo mai ma ai a ngah lo tlung aw. Sia sawt e. Nangmah in simaw i thihsan kei keimah in simaw ka lo thihsan le ding simaw lo thihsan sila ka thi nu na um dan ding le pasal na run nei sal dan ding ka ruat ka ngaih lo. Nang khal thi mawi lo ka lung le in fa le pi a ngah la. Cu te um ha tu si ka ṭha lo chia ne. Dr. Aung Suu Win saya Na kum a no tuk lai, tuan tuk i thi ding na ui um ti ho ko. Singapore lam ah pan na thin hi ti. Singapore lam pan lam lam ai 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 zingzan kam kan thu a ruk ro thei man Pathian ṭha tuk fa si. Kan harsat nak cu. Cucu ka hung en ko law i malte ka ṭha deuh ka ṭha deuh ka ṭha deuh ti khan ka sua khan sa he len run so ma sa sa he len run pe asa le sa pa lo pe sa pa lo in khusia run pe mi sa ne te bik cu ka ṭha deuh bike malte ka mawng thei si cu cu khat in ken ka si mi mu khat ah sa ti som ret si thin si Lai crusade ta san mi te cu ka ti ka hung ve i Ka hung thleng cu an lu a rak awi lu khuamawi pawl kha ka khuamawi. Na bawipa pawl thawn a cak siama na cak si. Crusade kan ta pe sak le ti sian ti. Cang thiam dek ai din ka si lai ka ti. Thian ṭha tuk. Crusade cak in mang kan ti hi in pe sak tu thai su in ti. A cang the le ti sama ka taksa dai ka ra cu ka thil tai ko pawt ve lo lai. Rawl tla ka ei ngam lo si thil ka ei lai ka ti. Cang thiam lo ti la bawipa ne cu lai ah Saro hi ti vek tete hi ti vek tete kan el sile ta cu Pathian thim dan so kho ti. La bawipa le rak ti ve. Zo le la bawipa ka taksa cu vek tua ci ka si lo hi ka ti. Cong lo cun ṭa nu le pawl in siapa pe pe aw ti si ko. Ti ngaihnak a then lo cun. Tuilan ah thuanthu siatak ka nei. Ka tlangval lai ka thuanthu sia muahmuah Pathian in thuanthu mawi tak i ka thuanthu cemter a duh si hi tiah thil in ka pumpi aw cu miphun ah cun a ṭha tha sun ka lo pe sak na ka ti. Cun zan nan ka hung tu cu kan nu hnen ah mai tha sun crusade ka pe run kho mawi ka ti. Na a mu si ti i dawt ka sa kan nu man a ṭap si ka paw sina. Hin ti cun a ngah la ve i ti. Ai cang thei lo, ka el thei lo, ngaihnak um lo, Pathian kawhnak aw si ko. Ka pok mei ning ka ti. Crusade tuan cu ka hung pok i a zan cun si ei ding in pem ka ei duh nawn lo, ei ding khap mi ka ei thlu. Thi law law me ke ka ti ka su pok pai nawn lo. Su pok cun tua ngai na um lo. Minute ko ka sim hi ka khan hrimak sa tlai ka khor tho tho si mei ka tha nei lo si. To ka ka zan cu nei in su pok nawn lo ka si ei nawn ka duh duh ka ei. Thi law law ke ka ti thai cu ka chak deuh deuh ka fa. Ka zar kha cu ka dam deuh deuh. Cucun ka va ti ah kan nau vate umpi ding an ce rin lo pi ka te hong sal khat khat ni nang lo lai ka ru mi si kha ei no thi law law ke ka ka dam te a va mak lo ma ka ti ka zun thlum dai tak tak te cun ka zun dai si te nan fe ma si sa chiam te tai thin phang cu ka thin rau dun sa chiam te tai rung tai rung sa rung ta au cu tlun ka si re si ka zun thlum dai si te ka zun dai fe so le ka zun suak le an va mak ve Thawng ti le pakua kum ah Hakha camping kan tuah i ka zunthlum computer voi nih in sin pakhat khan hmu lo. Ka thinlam le ka pumpi tapi ngo kan voi nih an ka sawk ka zei na thin khal a ṭha na pumpi khal a ṭha na kalmal te ba ti dai tapi ti nawn ti cu vial. Cu sin sin Pathian a va ṭha ve ka ti. Zunthlum tlai a dam ti a um te na mi pial a um thei lo an ti nain a dam thei tu Pathian caan ah hmang cun kha tluk i harsatnak le natnak le dam lonak beidong tak i ka rak ummi kha Pathian sunlawinak a hmu dah lomi ka hmu dah a rak si sawn. Curuah kan tuarmi paohpaoh i camsiatnak a rak si lo i kan harnak paohpaoh i ṭhatlonak a rak si lo. Pathian sunlawinak kan hmuh dah lomi le kan teh dah lomi kan mui kan teh theinak ding Pathian i lam in a hruainak sualnak si ṭheo a si. Cu harsa ram na ton ve te kan Pathian vui vai la Bawipa hi hin sia hei siam duh sia na sim thei mi nei duh ti Pathian a ron ṭheo theihter duh mi theihter aw tiah amang ngai ngai kha kan sim bet ding a panganak ah sianglo Pathian fale kan par harsa na mang na thleng kan ti si le kan hngal lo nak dingah kan rinsan awk lo nak dingah Kori kori bung le ni ca sari ca hra Kori kori bung le ni ca sari ca hra Zovan harsa le mangbangnak ton lai ah tlaksiat le satlaknak ton lai ah mi hngal mi puar thang thei lo. Zovan tlaksiat le satlaknak ton lai ah harsa mangbang vansan lai ah mah le mah rinsan awk thei lo. Kan rinsan awknak a cem theinak ding ah mah kan rinsan theinak ding ah kan hngal i kan porong lo nak ding ah harsa tlaksiat lai kan par ah thleng ṭheo si. Amin sunglawi seh. Cu harsatnak hi a ṭha lo kan ton i minung i kan hman ol tuk kan puarthau ol tuk ka rel zong kan nih Falam lam le phei ta hi cu Tedim pa in ting thong ruk a nei le Falam pa in ting ting thong nih nei Falam pa a lian deuh an ti cu vek mi kan si kan nih Falam in hngal ol ngai ngai puarthau ol ngai ngai si nai lo a si tak ve um thiam ti hma min ti hma min ai ari lai ka thiam lo ti a on ai ha Sui ṭhi na chiat ta rong kan vun or kan sui ṭhi le kan sui ṭhi le le. Sa e lian in nunau pawl si ṭhen awk ka ruat ṭe hi siang ruang an awrh ti ka thei lo ti. Chian ma ziat le ṭha ke maw ka ti le cu cu le ngai cu ka thei. Cu le an sui ṭhe awrh mi le lia ko ti. A sung men na duh lo suah ṭeu ṭeu a tum a ti. Sai ne rel lio. Ka rel duhmi sawh cu kan hngal lo na dingah kan pro lo na dingah si. A va ṭhe ve. Kei thai ka tum ta na ve hlawh ding seh ka hngal dan ding cu ka mi siang reng mi hngal pawl ka si reng mi duh pawl nga kua ti thinlung nei pawl ka si reng reng si ka tum ta dan ve tla hin Hakha pawl dan siapa na fe da le na khoi reng reng hin zianga na sik chia to kun te na ri na to na um dan reng kan lo ai lo te dai te ko men pan si ko si ka tum ta dan ve tla cun ong min sapa si ka hngal dan ni Tuini tiang hi cing man in na ṭong hluk lo na puar thau lai ti ṭheo. Mi te kin lian sela harsatnak le tlaksiatnak tlai tong pha pha la din um sela ka hngal le ka porok dan ding hi mi lak i nuncan mawi kan neih theinak dingah mi ei tlak piangthar kan si theinak dingah kan hngal lo kan porok lo nak dingah tlaksiat le harsatnak kan ton i kan hrang ah ṭha a si. Harsatnak ton lai mi hngal an um dah lo, pawraw an um dah lo, rinsan an um dah lo. Kan rinsan awknak a cetnak dingah tla a si. Pathian kan rinsan thei lo nak tla in siang ruah su si. Kan tla si dah lo kan rinsan awk fam te. Na rinsan rimi na pa, na rinsan rimi na fapa ram dang um lo cawm lo i thi duk di si la. Rinsan an nei nawn ke. To wa cun Bawipa na ti ṭuak ṭang thotho ding. Fanu fapa ṭha rin um tak kan nei Pathian kan theih nakin kan rinsan mi mua cem cem thlu ko i ṭap cing Pathian kan khua Pathian an dia liam sual lo tak tak te cu kan sim ve te. A pasarihnak ah ziang ruah harsatnak beidongnak zumtu Pathian fale kan par thleng ṭheo ti le vanram kan ngai theinak dingah Leitlun i kan khualtlawnnak ram a si ti kan thei i vanram kan ngai te hna nih famte. Psalm 137 cang a cang li, Kolosa bung thum cang a cang thum vanram in ngaitertu a si. A va ṭhen. Israel pawl kan taktak te cun Egypt ram ihsin Egypt ram ihsin Kanaan ram va phiat lan in ni hlei khat fe a si. Egypt ram ihsin Kanaan ram va phiat lan in ni hlei khat fe a si. Lamzin pa nga in ni sawm hi feh i thlen te a si. Israel mi pawl kum 40 an feh. Cu lawng man si lo kum 40 sung harnak an tong, thihnak an tong, rawl lo in an um, ral an do, ca ai harnak an tong, ti lo in an um. Ziang ruang so Kanaan ram thlen hlan ah Bawipa Pathian Israel pawl hi Kanaan ram ah hahdam tein a hruai thei lo maw si? Lamzin ah te singzan bu le sa thawn rawl khaw tawk a cawm thei lo maw si? Cawm thei tuk famte. Asinain Kanaan ram thlen hlan ah Israel pawl in tuam tu in a rel a si le an duhmi paohpaoh a pe a si le Kanaan ram ngainak ca an thiam lo kei khatawk an khualtlawnnak kha an kumkhua umnak hmun ah an neih bang tiah hlang famte. Cu ruang hi tawk hi kan umnak ding hmun a si rih lo, kan khualtlawnnak hmun a si lai ti an theih theinak dingah tlasam in Bawipa na ret ṭheo. Kanaan ram thleng zaangzaang an cak theinak dingah tlasam in Pathian na ret ṭheo. A va ṭha em! Leitlun in ṭahnak beidong bangbang vansang riahsiatnak kan tonmi pawl tla hi leitlun in kan khualtlawnnak ram a si zeng in theihter sal ṭheo i vanram in ngaiter sal ṭheo a si. Leitlun in milian le tlasam lo pawl in vanram ngainak nun nei an si lo. Mi farei pia thiang tlai lawr zang si la maw ti kan duh. Thih sanawk cu kan duh ce lo. Ka rel zo ke kal in thih sanawk cu ka duh lo thiang lawr i kai tlang ka duh. I thih san le ka thih san ka ruat cang lo. Umhar phen le capo thungai kan su ṭheo kan nu thawn. Na thi la kei thi mai se sian te na um ke ti. Za khat a rei cun nupi ka nei hnga. Ngai lo, nupi um lo cun har ko nei lo pawl in nan thei lo men na. Nei zo tu lo cun nupi nei lo har ngai ngai. Khuarak le in thun cun in thlen le den khuasan a nu te ti hngat si mai. Siang mi te ka nang hna ngam tuk. Ruangah nupi nei ri la pawl nei cha khau. Leitlun i kan ṭahnak hin, leitlun i kan tlaksiatnak hin, leitlun i kan nu le kan pa in thihsan i kan riahsiat i kan ṭahnak, kan fanu fapa in thihsan i kan riahsiat i kan ṭahnak tlan, aw minung i thi lai ding maw kan si, leitlun i kan catuan hmun si lo ti in theihter sal i vanram ah thleng si la maw, vanram ah kan tawn ti ta. Tu ta US i ummi nu thawng kan phone a rei ro. Ka unau pa Hmung Hmung thi thu kan rel i Hmung Hmung nu a si. Vanram in ka ngai i vanram i thleng zang sila ka fapa Hmung te hmu na ding ah ti tlai ka ruat ṭheo i asinain cu ti ve um cu leitlun i ka tu le pahnih hi tla san in ka siang si lo kan nun he buai tuk ko tiah tu kan ruah ṭap re lo thei tawk in kan hne mawi. Kan duhdawt kan lai na kan nu le pa, fanu fapa kan hmuh hlo theinak dingah vanram thlen caan kan cah theinak dingah leitlun harnak kan ton thai a si ṭheo si. A netnak bik ah ziang ruah zumtu Pathian fale kan par harsatnak mangpang a thleng ṭheo, buainak a thleng ṭheo, midang zaangfah kan thiam theinak dingah Hebrai bung nih cang le rian Hebrai bung li cang le li cang le ruk harsatnak tong dah lo tu in harsatnak tong hnem dan an thiam lo. Cu ruah harsatnak le mangbang beidonnak caan ah kan tong hi midang kan thluachuah kan si theinak a si a va sunglawi e. Cuti zong hin ruat aw tuisun in na ṭahnak hin lenui mi ṭap na hnem thiam dah ding a si. Cu ruah kan ton zomi kan experience hi midang mi zirtu i thil ṭha bik a si. Kei ta tahan ah khin duhsaknak ka co ṭheo i mithi an um a si le ruak sur ah tla hin sermon pe ṭheo i Pathian zaangfahnak kan sungkua thihnak taktak cu tintuan a um lo. Ka tleirawl lai ka naupa Gabriel in in thihsan i kei thih ti ve ṭah ka thiam ve lo. Ka ṭap lo ka mitthli cu a tla ko, cuti ṭap thiam ka um lo. Thihnak zun tuan lai ka tuar taktak dah lo. Cu tikah mithin vek ah ruak par vek ah pastor pawl in duhsak i sermon in pe ṭheo. Cu vek tla Pathian thu le bak rel nak in mi hnem ka thiam lo, ka ton dah lo ruangah. Asinain zutama camping le crusade ti ve thawnginn sung camping crusade ah cun thluachuah ka co ve ngaingai ka ton te zo mi si ruangah. Zutama camping kan hmaisa bik ka lut ri hmaisa bik tuah tum a sul su doi tuah ri nikum khal khal kan Champhai thawnginn ah Champhai district jail ah crusade in son a nuam tuk ka ton te zo mi hir harsatnak ka rak tuar zo na her si rua kha pawl lai Pathian tu tang ka sim cu Pathian in thluachuah pe ve cuang a si. Curuah kan harnak le kan ton te mi pawl hi mi hrang thluachuah si thenak a si. Pathian sunglawi seh. Tuisun na harnak le na retheihnak pawl a ṭha lo zong hin ruat hlah. Lenui mi hnem na thiamnak ding a si. Bawipa lakah hel lo le Bawipa a lo tum ding le ding. Mi cak lo, mi hnufual, mi beidong, hnemtu ding Bawipa i hman ruai lo hman mi dan a si thei si. Pathian le thu kan simmi kan zan hna thang ka sun ram seh. Amen.